السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي برحمتك يا أرحم الراحمين. نويت التعلم والتعليم والنفع والانتفاع والتذكر والتذكير والإفادة والاستفادة والحث على التمسك بكتاب الله عز وجل والدلالة على الهدى والدعاء إلى الخير ابتغاء مرضاته وثوابه وأجره وقربه من الله سبحانه وتعالى. Kembali kita panjatkan syukur kehadirat Allah Subhanahu wa Ta'ala dengan limpahan taufik, karunia, hidayah, serta kesehatan, sehingga kita bisa berhadir, bisa berjumpa, berkumpul, bersilaturahmi, berduduk bersama di tempat dan di waktu yang mulia di malam hari ini. Salawat serta salam tercurahkan kepada junjungan Nabi kita, Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam, dan salawat serta salam tercurahkan kepada kerabatnya, pengikutnya ila yaumil qiyamah. Sampai pelajaran kitab kita, tangga pelajaran ibadah, sampai rukun kedua daripada rukun sembahyang. Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-musannif rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bih. Kemudian pulang yang kedua daripada rukun sembahyang, penjelasan takbiratul ihram. Yang pertama semalam adalah niat, yang kedua takbiratul ihram. Takbiratul ihram yaitu mangata Allahu Akbar. Jadi kalimat Allahu Akbar itu adalah takbiratul ihram. Jadi kesempurnaannya yang pertama menganakkan huruf-hurufnya dan makhrajnya, kemudian yang kedua meletakkan niat dalamnya, kemudian yang ketiga bersungguh-sungguh sepenuhnya di dalam hati bahwasanya ketika mengucap Allahu Akbar, yang dibesarkan itu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi tinggallah nafsu kita, tinggallah diri kita, maka yang kita besarkan hanya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sehingga kita tinggal dunia, tinggal segalanya, kemudian khusyuk di dalam mengerjakan sembahyang. Tatkala mengataknya hati kita meletakkan niat tadi. Nah, kemudian pas rahatan takbiratul ihram, maka kita meletakkan niat, menghadirkan niat. Di dalam masalah niat, menurut pendapat yang muktamad di dalam mazhab Syafi'i, memang niat inilah ada niat atau kasad itu ada lima martabat daripada niat. Yang pertama ngarannya hajis. Hajis itu lintasan yang datang di dalam kepala kita, kemudian hilang sekejap. Caka ibaratnya kita melihat tuh motor liwat, nah itu ngarannya, kemudian ada lintasan di pikiran kita datang hilang sekejap, itu ngarannya hajis. Itu termasuk martabat kasad. Kemudian yang kedua ngarannya khatir. Khatir ini sesuatu yang terlintas di dalam pikiran, tapi gana di dalam pikiran. Itu ngarannya khatir. Kadang-kadang kita tapikir, aku ni ja bila baduit handak umrah ha. Ada ha, jahanu ada sambil manurih mamikirakan, jaka nang diturih gatah ni jar 20.000 sakilo, handak ai aku umrah jua. Cuman karena 6.500 jadi kada kawa. Jadi, tapi ada sudah pikiran kaitu nang tertanam di dalam kapala, itu ngarannya khatir. Ada jua nang ngarannya martabat nang katiga itu hadisun nafsi. Kalau di dalam bahasa itu pembicaraan diri. Jadi hati atau kepala, otak diri kita ini bisa berbicara. Itu sesuatu yang ada di dalam pikiran, tapi kita bimbang handak menggawi, handak kada. Misalnya harinya hujan nih, kulir, tapi hati ini asa handak haja jua turun belajar umpamanya. Ah, tapi kulir bangat kaitu nah, turun kada, turun kada, turun kada. Nah, itu ngarannya hadisun nafsi. Ada di dalam pikiran, tapi bimbang handak memutusakan. Nah, kaya bibinian jua ai kan, ada nang melamar, tarima kada, tarima kada. Kada ditarima, nang 40 hudah nang melamar. Handak menerima urangnya yang tuha. Nah, tarima kada, tarima kada. Ada kebimbangan di dalam hati. Bingung memutuskannya, itu ngarannya hadisun nafsi. Kemudian yang keempat ngarannya ham. Ham ini sudah condrong diri handak mengerjakan sesuatu. Umpamanya kita nih, isuk insya Allah aku nih beunjun, insya Allah unjun hudah disiapakan, umpannya sudah ada. Nah, handak hudah, cuman bini manangat tarus, jar bini, bila berangkat beunjun, awas ha, upatah unjunnya bila bulik. Nah, tapi condrong hudah. Nah, maka itu ngarannya ham. Kemudian yang kelima ngarannya azam. Azam ini sesuatu keputusan nang bulat, nang hudah handak digawi, maka di sanalah terdapat dosa bagi orang nang berniat berbuat maksiat, kemudian mendapat pahala bagi orang nang handak berbuat baik. Nah, maka di sinilah masuk nang ngarannya niat. Jadi niat ni masuk di mana? Di martabat nang kalima daripada martabat kasad ngarannya. Itu yang disebutkan oleh Imam Suyuti di dalam kitab Al-Asbah wan Nadhair, kitab Al-Imam Suyuti, menjelaskan tentang martabat kasad. Nah, jadi bila sudah bulat handak manggawi, itu ngarannya niat. Makanya orang nang mengerja dan menghadirkan sembahyang itu adalah orang nang sembahyang. Maka di dalam menghadirkan niat ini ada dua macam. Ada ngarannya istihdar hakiki. Ada yang inya dua macam lah, ada istihdar, ada muqaranah. Ni amun nang suah belajar fikih nang tatinggi, insya Allah suah haja manamu. Jadi ada nang ngarannya muqaranah, ada nang ngarannya istihdar. Ketika orang mengucap Allahu Akbar, di dalam madhab yang muktamad wajib menghadirkan seluruh sembahyang. Seluruh pekerjaan sembahyang dihadirkan dari awal Allah sampai akhir Akbar. Nah, maka ini sulit. Bahkan ujar Imam Ghazali, ujar Imam Harmain, ujar Imam Nawawi, ini sesuatu nang mustahil. Pas pian maucap Allahu Akbar, nah maka nang hadir di antara alif Allah dan ra Akbar itu seluruh gawian sembahyang pian. Niat, Fatihah, ruku, sujud, iktidal, duduk antara dua sujud, baca tahiyat, kayapa menghadirkannya sekaligus, kada kawa. Tetapi di dalam mazhab Syafi'i ini nang muktamad. Tapi ujar ulama mengatakan Imam Syafi'i ini sudah sampai kepada martabat wali, sehingga beliau dalam waktu yang singkat kawa menghadirkan seluruh sembahyang di dalam takbiratul ihram. Itu ngarannya istihdar hakiki dan muqaranah hakiki. Jadi dari Allah sampai akbar, di sanalah menghadirkan seluruh sembahyang. Nah, maka itu mustahil. Nah, kemudian berpendapat Imam Nawawi, Imam apa, Imam Harmain, Imam Ghazali berpendapat maka boleh ngarannya istihdar urfi dan muqaranah urfi. Jadi dari antara Allah lawan akbar, di sanalah kita meletakkan niat. Apa nang kita niatkan? Yaitu tiga macam, kasad, ta'arud, lawan ta'yin. Sahjaku sembahyang fardu zuhur, cukup. Secara ini arti urfi nitulah, uruf itu kebiasaan manusia. Artinya ketika mengucap Allahu Akbar, inya hadir, inya ini dalam rahatan sembahyang. Aku sembahyang fardu zuhur empat rakaat menghadap kiblat karena Allah Ta'ala. Nah, itu cukup. Amun nang pian menghadirakan Allahu Akbar, pian menghadirakan apa, baca Fatihah, menghadirakan ruku, menghadirakan berdiri, menghadirakan i'tidal, menghadirakan sujud, menghadirakan baca tahiyat, menghadirakan baca salawat, menghadirakan salam, hanyar ber. Rasa ulun itu mustahil. Itu ulama-ulama nang besar, Imam Ghazali, Imam Harmain, Imam Nawawi maanggap itu sesuatu nang kada bisa dilakuakan. Nah, makanya, tapi insya Allah amun sudah sampai kepada martabat wali Allah, sudah sampai kepada makam yang mungkin bisa mahundapakan waktu atau memanjangakan waktu, mungkin sampai bisa mengistihdar hakiki. Cuma nang penting dalam sembahyang tadi jangan ditinggal kasad, ta'arud lawan ta'yin. Itu penting lah, sakira tahu kita. Sakira tahu pada sembahyang kita ini, mun bahasa kasar nih, ulun lawan pian nih. Kita nih masih sembahyang kita nih abal-abal. Balum sembahyang nang benar. Makanya kita kada merasaakan nyaman sembahyang, kada merasaakan nang dirasakan oleh urang nyamannya sembahyang jah, nyaman pada makan, nyaman pada segala macam kenikmatan dunia, nyaman pada sugih, nyaman pada sarabanya. Karena urang sudah dasar bujur-bujur sembahyang seperti sembahyang Nabi sallallahu alaihi wasallam. Inggat nang istihdar nih haja, kita sudah jauh dari mereka. Kita nih masih randa, ilmu kita nih kada apa-apanya. Jadi kita masih istihdar urfi di dalam bahasa atau muqaranah urfi. Kita nih maandak niat Allah, kadang parak akbar hanyar, nang tiga tu haja, parak akbar hanyar tuntung. Allah, nih kusung masih nih Allahnya nih, belum lagi ada masuk niat Allah. Udah handak ber, hanyar sahjaku sembahyang fardu zuhur empat rakaat. Nah, padahal itu ngarannya kada muqaranah hakiki. Kalau urang muqaranah hakiki, mulai Allah sampai ber, berataan hibak baisi. Namun kita kada kawa nitu. Nah, ya minimal secara urfi. Nah, mudahan paham lah. Paham jua kalah. Soalnya ini mun pesantren biasa gin mungkin sulit memaham. Nah, istihdar urfi lawan istihdar hakiki nih. Urang-urangnya haja nang istilahnya mun pesantren ha setengah tahun atau setahun mun kada bujur-bujur mencermati, bisa kada bisa mempaham apa arti istihdar, apa arti muqaranah di dalam sembahyang. Ini mudahan paham barataan han. Bila kada paham kena takunakan. Karena kita sudah masuk ke dalam ranah sembahyang. Nah, tatkala mengata hati kita meletakkan niat tadi, jelasnya kita meletakkan niat di perantaraan kita mengata alif Allah dan ra akbar. Sehingga kitab-kitab fikih yang Melayu itu rata-rata maumpati pendapat mutaakhirin, yaitu istihdar urfi dan muqaranah urfi, bukan muqaranah hakiki dan istihdar hakiki. Kemudian syarat-syarat takbir. Yang pertama, mendatangkan sekalian huruf takbir dan berdiri jika kuasa. Takbir itu diletakkan rahatan kita berdiri. Kada boleh sambil bukah sambil betakbir. Menyasahi jamaah, ini Allahu Akbar, kada boleh. Harus berdiri betul. Kemudian kada boleh sambil ruku sambil betakbir karena handak memperdapati jamaah. Kada boleh. Misalnya imam sudah handak ruku nih, kita hanyar betakbir langsung Allahu Akbar, kada boleh. Harus dalam berdiri betul, Allahu Akbar, hanyar ruku. Bila sawat ruku lawan imam, dapat rakaat. Bila kada sawat, kada dapat rakaat. Nah, jadi kada boleh menunti imam lah bila terlambat. Ujar Nabi sallallahu alaihi wasallam, "La ta'tus shalah wa antum tas'auna, wa'tus shalah wa antum tamsyun. Fama adraktum fasallu, wa ma fatakum fa'atimmu." Janganlah kalian datang ke dalam sembahyang berlari, jangan bukah. Bukah mulai rumah supaya jangan masbuk. Nah, sampai ke jamaah hanya mahingal. Nah, akhirnya kada khusyuk lagi dalam sembahyang. Ujar Rasulullah, datangi sembahyang dalam keadaan berjalan. Bila sempat, maka kerjakan, bila kada sempat, maka masbuk kalian. Jadi masbuk itu suruhan Nabi sallallahu alaihi wasallam bila terlambat. Kemudian yang kedua, lafaz takbir dapat didengar olehnya sendiri jika baik pendengarannya dan tidak ada gemuruh. Kemudian takbir pulang syaratnya kada boleh kita kada mendangar. Bila betakbir, kada boleh, kada sah takbirnya. Secara hukum fikih, sembahyang orang itu batal, kada sah baasa. Jadi harus Allahu Akbar. Bujur-bujur Allahu Akbar. Jangan Allah. Bunyi napa ngarannya, itik napa ngarannya, itik surati ngitu. Nah, itu kada anu. Lawan jua kada boleh kita kada mendengar meskipun bibinian. Gamat banget jua kada boleh. Sekira-kira talinga kita ini mendengar Allahu Akbar. Dengan catatan talinga kita waras dan kadada gemuruh. Amunnya ari hujan deras, kada wajib jua Allah, kada. Kaya biasa aja Allahu Akbar. Atau talinga kita tuli, jar bahasa wahini bangang lah tuli tu nah. Bila inda babangangan sudah kada papa lagi, kada mendengar boleh haja. Tapi munnya waras masih kada boleh. Yang ketiga, dengan lafaz Allahu Akbar. Kada boleh diganti Allahul Jalal, Allahur Rahman, Allahur Rahim, kada boleh. Kada boleh diganti. Harus Allahu Akbar. Kemudian yang keempat, mendahulukan lafaz Allah dari lafaz Akbar. Kada boleh tapaling. Allahu Akbar, kada boleh Akbarullah. Nah, kada boleh. Harus Allahu Akbar. Jangan dipaling. Yang kelima, dengan bahasa Arab bagi orang yang kuasa. Nah, jangan sampai kada bahasa Arab, kecuali kada bisa sama sekali bahasa Arab. Mun perasaan ulun nah, sabuduh-buduhnya urang dalam agama Islam, amun mengucap Allahu Akbar bisa haja barataan. Nah, ini nang ngalih Allahu Akbar kada bisa, tapi Qul huwallahu ahad hafal, nah itu kada mungkin tuh sudah. Nah, karena itu sesuatu yang sangat mudah. Amun kada bisa mengucap Allahu Akbar, bisa 1000 pal pada Balangan nih bagana ke atas gunung mungkin. Amunnya bagana di banua haja, ada bisi HP, ada bisi TV, rancak haja mendangar urang mengucapkan takbir Allahu Akbar. Kemudian pulang yang keenam, alif Allah dan ba akbar tidak dipanjangkan. Ini harus bisa memelihara huruf dan tata cara menuturkan dan mengucapkannya. Jangan sampai alif Allah tapanjangakan, Allah, jangan. Tapi Allah. Jangan Allah. Mesti kita bila urang datang, "Assalamualaikum." Nah, itu pacang minta duit tuh. Nah, soalnya nang bujur tu kan, "Assalamualaikum." Kadada panjang tu, kadada wawnya. Kada boleh, "Assalamualaikum." Tarus haja atau sumbangan, kadada sumbangan. Nah, jadi alif Allah dan ba akbar jangan dipanjangakan. Allahu Akbar. Ini masih urang nang kasian han. Allahu Akbar, kasiannya. Nah, itu salah, itu tahulah. Salah bacaannya, salah maknanya, salah. Karena bahasa Arab ini bila taubah huruf, tatambahi, takurangi, maka berubahlah arti dan maknanya berubah. Nah, jadi jangan dipanjangakan alif Allah dan ba daripada kalimat akbar. Allahu Akbar. Nah, kada boleh. Kemudian yang ketujuh, ba akbar tidak ditasydidkan. Kada boleh ba dari kalimat akbar diberi tasydid. Allahu akbar. Kada boleh. Allahu Akbar, bukan akabbar. Karena ba daripada kalimat akbar itu kadada tasydidnya. Kemudian antara lapas Allah dan lapas akbar jangan ditambahi waw. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Kada boleh. Allahu Akbar. Bukan Allahu Akbar. Kemudian jangan ada dhamir munfasil antara keduanya. Huwa, huma, hum. Allahu Akbar. Tadi Allah huwa. Ada ini Allah huwa. Nah, kada boleh ada dhamir. Kenapa ada syarat ini? Karena ada kesalahan-kesalahan orang yang mengucapkan huruf. Sehingga dibikinlah oleh ulama syarat-syarat menuturkan kalimat Allahu Akbar. 13 syarat hanyar sempurna orang mengucapkan Allahu Akbar. Sebuting kalimat nitu haja. Saking rapinya agama kita menuntun di dalam sembahyang. Karena takbir itu bukan sesuatu yang biasa di dalam agama kita lah. Ketika kita mengucap Allahu Akbar di dalam sembahyang, berarti artinya nang kita besarkan hanya Allah semata. Dunia kecil, urusan kecil, harta kecil, hidup kita kecil, nyawa kita kecil, rezeki kita, sabarataan urusan selain Allah itu kecil. Musibah seberat apapun, bila sudah kita bertakbir Allahu Akbar, harus hilang. Nah, makanya ujar Nabi sallallahu alaihi wasallam kan, "Wa ju'ilat qurratu aini fis shalah." Kesenanganku itu dijadikan di dalam sembahyang. Nabi sallallahu alaihi wasallam bila dapat sebuah masalah, fabadara ila shalah, segera Rasulullah maangkat tangan mengerjakan sembahyang. Suahlah pian lah masalah rejeki kada tapi ada, duit ngalih mencari, bukah ambil pasahapan, kemudian kerjakan sembahyang duha. Suahlah, mungkin ngalih kaitu nah. Sulit mencari rejeki, cari kawan. Nah, nukar napa ngarannya nih? Nukar gajah, mabukan. Nah, itu bertambah sakit kepala, nah, imbahnya. Nah, kenapa menuntaskan masalah dengan jalan pintas, tapi kada melalui jalan kekuasaan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allah tu Maha Kuasa yang mempertemukan kita dengan tiba-tiba, dengan tanpa perencanaan. Allah juga mampu mengkayakan kita dengan tiba-tiba, dengan tanpa ada lintasan. Kada perlu terlintas di dalam diri kita ini sesuatu. Tapi bila Allah menghendaki, idza arada syai'an ayyaqula lahu kun fayakun. Nah, makanya jar ulun, Allahu Akbar ini syaratnya 13. Kenapa? Karena bukan hal biasa urang nang betakbir sembahyang. Nah. Kemudian pulang, sebelum lapas Allah tidak ditambah waw. Allahu Akbar kada boleh wallahu akbar. Kada boleh ditambahi. Allahu Akbar tu pang. Jangan dikurang, jangan ditambah. Jangan salah. Kemudian pulang, jangan lama berhenti di antara keduanya, antara Allah lawan Akbar kada boleh berhenti lawas. Allah ranai bar, nah, kada boleh. Kada boleh, harus Allahu Akbar. Kemudian yang ke-12, masuk waktu sembahyang dan waktu menghadap kiblat. Pastiakan dahulu waktu sembahyang masuk. Jangan badahulu sembahyang. Kita aja sembahyang tadahulu pada waktu ni, apa ngarannya, boleh aja. Nah, di mana datang boleh, kada boleh lah sembahyang badahulu waktu. Sembahyang tu sesuai waktu. Bila sudah masuk waktu, maka kita mengerjakan sembahyang. Bila kada masuk waktu, kita kada boleh sembahyang. Dan jangan sembahyang sampai keluar dari waktunya. Kemudian menghadap kiblat, pastikan dahulu nang kita arahi ini kiblat. Maka dengan usaha, ijtihad, atau dengan yakin. Kalau yakin tu kan langsung di hadapan Ka'bah. Nah, kalau zan, prasangka, nang kaya kita ini kan prasangka, tapi di mana posisi nang maarah ka kiblat karena perintah Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kemudian yang ke-12, masuk waktu sembahyang. Kemudian yang ke-13, mentakhirkan dari takbir imam andai kata sembahyang berjamaah. Bila sembahyang berjamaah, pastiakan imam dahulu tuntung betakbir. Jangan kita nyat Allah jar imam, Allahu Akbar jar di belakang. Nah, kada sah sembahyangnya. Badahulu pada imam. Lihatakan dahulu imam. Apalagi imam mau kada jadinya, ada jua imam Allah, Allah. Nah, ini imam nih kita pastiakan dahulu. Bila mau imam tu waswis, lihatakan dahulu inya sampai tuntung Allahu Akbar. Nya ada jua imam Allah, Allah. Nah, genakan dahulu. Tapi jua mun waswis banar lah, paraya jadi imam. Kasian makmum di belakang. Allah, Allah. Mun jadi makmum pabila jua bar-barnya nih. Nah, jadi itu 13 macam daripada syarat mengucapkan takbiratul ihram. Kemudian diisi dengan istihdar dan muqaranatul urfi di dalam niat. Sehingga ketika kita bertakbir, maka posisi keadaan kita sekarang di dalam sembahyang. Kayapa caranya supaya sembahyang kita khusyuk? Ujar ulama mengatakan, "Man ahsanal wudu ahsana salah, wa man ahsanaha ahsanallah umurud dunyahu wa akhiratahu." Siapa yang membaguskan wudunya, maka berarti dia membaguskan sembahyangnya. Dan siapa yang membaguskan sembahyangnya, Allah akan baguskan urusan dunianya dan urusan akhiratnya. Kadada lagi pusing, sakit kapala mancari rajaki, kadada lagi, nyaman haja sudah, tanang. Sadikit kada menjadi penderitaan, banyak kada jadi kebanggaan. Jadi santai haja. Sadikit alhamdulillah, banyak alhamdulillah. Nah, jadi itu paidah, apa ngarannya, di dalam membaguskan sembahyang. Itu janji Allah Subhanahu wa Ta'ala lah dalam Al-Quran, apa ngarannya, "Inna salata munkar." Sembahyang ini menghindarkan orang berbuat keji dan berbuat mungkar. Tapi sembahyang yang sesuai dengan arahan baginda Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kemudian pulang penjelasan berdiri bagi yang puasa. Wallahu a'lam.